Sanaulu kündürden kiyin Respublika günü, osu bir beybit kündürümüz koluna nayza alıp, kan maydanda el tınıştığın küzetken batır babalarımızın arkasında. Kazak eli üşün at üstünde atoy salgan batırımızdın biri Kabanbay Batır. Bugün bizden taksiyemiz batır babamızğa arnalgan eskertkişke barıp, tağzım etip kaytuudu jön gördü. El egemendiginin jolunda ak nayzanın uşumen, ak bilektin küşümen jan alsıp jan bergen batır babamız Kabanbay Batırdın aybındı eskertkişi tәуелсіз elimizdin tınıştığın әлі де күзетіп тұрғандай. Бейбіт елде батыр бабаларымыздың есімін ұлықтаған ұрпақ біз бақыттымыз. Кең далада тас тұғырдың үстінде кім демеңіз ат ойнатқан кісіні туған жерін бастырмаған ешкімге қара керей Қабанбайдың мүсіні. Қубас ат бұл қос аяқтап секірген ер жарағы еске салар көнені Бүркіт қабак шайқасуға бекінген қара найза қан шашқалы келеді. Тарбақ атай, Алтай арқас кемері Қабанбайдың ұстап қалған шебеді қазақ елі қазақ жері мәңгі деп шекараға қағып кеткен шегені бағынбайтын уақытқа заманға әбіл хаят суын ішкен адамдай қазақ жері қазақ елі аманда Мәңгі бірге қара керей Қабанбай.